Fasilidade públiku balun iha Papa João Paulo II hahú aat. Kada loron vizitante sira sempre bá vizita fatin relijiozu Papa João Paulo II hodi halo orasaun no mós balun halo atividade ezersísiu. Vizitante Honória Ferreira husu governu atu tau atensaun sériu ba fasilidade sira iha área Papa João Paulo II nian ne'ebé balun hahú aat ona no bee iha hariis-fatin mós la iha. Ha'u sente triste tanba fatin ida-ne'e fatin relijiozu maibé ema barak mak mai iha ne'e la iha konsiénsia atu soe lixu tuir nia fatin, atu hatete nia labarik karik mai halo vizitante ne'e karik soe lixu tuir nia fatin. Tanba ema tau ona lixu fatin iha ne'ebá, ne'ebé karik mai vizitante ne'e karik bee Aqua ruma lixu sira-ne'e bele tau iha lixu fatin. Ba hariis-fatin bee la iha, hanesan ne'e, ami presiza tebes bee ba iha hariis-fatin, atu nune'e ami mai karik bele uza hariis-fatin ida-ne'e. Husu ba ministériu kompetente atu haree ba iha hariis-fatin ida-ne'e, haree atu tau matan iha hariis-fatin ida-ne'e, no bele tau bee iha hariis-fatin ida-ne'e para vizitante sira mai karik bele uza hariis-fatin ida-ne'e. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho ministériu relevante tanba loron feriadu. Lucy Correia, GMN.